ise olen seda 25 aastat arutanud järjest. Et mulle meeldib ja teatud eas on selline hea ala, millega ennast vormi saada. Seda taset ja konkurentsi ei pea kartma, et piisab, kui on üks hea initsiaator, kes kutsub inimest kokku, vaikselt hakkab harjutama aastal. Asi paraneb. Ka meil eelmine aastal end väga hästi, aga tõusus joones läheb iga aastal, nii et tuleb lihtsalt osaleda ja niimoodi see tuleb. Võrkpall on kiht tiimitöö. Emotsioonid on head, turniir on kiht. Ja me hakkame viimast koha peale mängima, aga ei ole hullu. Ise oleme rahul ja õnnelikud päeva lõppedes. Mina arvan, et see, kui tullaks nädala vahendusel kokku, see alas inimestulevad kokku, siis see ongi kõige toredam üldse. Saab rääkida tööst, saab rääkida sportist, eraelust, see on ülikist, et kui ministeeriumi töötajad liitavad laupaale ennast kokku võtta ja tulla ja koos sporti teha. Nii et kõik riigi ametist kõik seda vaenda ja teha. Väga head emotsioonid, et oleme oma võimed välja mänginud. Ja tore üritus, tuleme järgmine aastal.